Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititimek tinamnama, may sa timek ngagpukpukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem ti dalan na. Manipod dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA, the Asia Pacific Airwaves, DJHT, kablaawan na kayamin. Da kayo amin nga gagayem ken papagayam nga dumdumngeg ti programa tayo timek tinamnama. Anyaman uno sa dinuman na pagurasan ti lubong nga pagdenggan nyo sa pagkumata umabot daytoy nga kablaaw iti naikararagan ken na Kristyanuan a kablaaw. Ti programa timek tinamnama isagsagot kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Ti timek tinamnama, may san apaset, iti panakay network, iti Adventist World Radio, ken kastamet iti Hope Radio International. Sabay lang ko magagayem, tababayan ti karkararagyo, agtultuloy dito nga programa tayo nga sumangbay ti kada Domingo. Kadag iti pagtaingan nyo, o pagtrabahuan nyo, sa dinuman nga lugar, nga ayan nyo nga pagdengdenggan. Gagayem ken kakabsat, mapantayon, iti siled, iti kararag. O Diyos mi, managayat unay, anyan nga naigasatan nga oras, tingkam manen panagadal kadagiti sasaom. At dada dito'y dagiti gagayem, at dayo nga luglugar ti pagdengdengganda. At dada ti balas yu taaw, at adaman dito'y Amerika, yu Pilipinas, kenda dumapay nga pakaabutan daytoy nga broadcast o apo, bindisyonam idak. Si kati mangidalan, manipod ti kalakayan, ay nga ti kaubingan. Tasos tinirem kadiri gito kakabsat ti salon adda. Yada yumida po kadagiti saksakit o ti pandemya, nga iso nga agrakurak, nga iso nga manggudgudas ti adu nga biyag. Pangasim kadi ita markaam, ket sapuyutem dagitoy agagayem, tapno yadayom ida kadagitoy makadangran, asaksakit ken nanyaman, nga makadadael ti panagbiagda o apo ikararag mi dagiti agladladingit. At dada dagiti nagpasina, dagiti ayaten dati biag at dadan nga ginilana.
Or-orayin da datay nandaklan ngal daw nga panagparang ni Apo Isus. Inkarimet Apo. Ije Juan 11 versikulo 25. Nga sikat ipanagungar kan ti biag ti mamatiken ka. Oray na matay agbiag tupay. O Apo padaanan mi paspasungadan mi dayta na indaklan ngal daw nga panagparang mo. Da kami kadi amin nagraman ti pamilya mi. Gagayem mi. Gondawi minto ti may salakan dita pagariyam. O Apo agyaman kami launa iti sang agpatinga aglaplapusan nga bendisyon. Ngipay mo kadigiti anak mo. Bendisyon namon ti adaling kamadalen ti daytoy akan ito. Agbiag kami kadi makayayo tinaldaw-aldaw ken ka. Agsipod ta dinawat mida inapateg anagan ni Apo may Sus. Amen. Ang tibaso na awan to'y karanwa, awan makapnek na nasaraka. Ngeminin nga iti krusin masidega, at dadyay ti umpog tanong kibiyag. Buminom tayo ti tanong manabiyag, ken nakararwa, makaparatsak. Uminom tayo ti danong manabiyag, aglaplapusanan ken lawadwad. Anyan nga nagsampit danong masibibiyag, mangtenan anay rabukan niya. Ti bendisyon na ikunda nagpagnaan, Aleluya di agresar. Uminom tayo ti danong manabiyag, ken nakararwa, ken makaparatsak. Uminom tayo ti danong manabiyag, aglaplapusanan ken nawadwad. Managbaso umadani ka nga dita, nabiyag danong tipong swaken kwa na. Isu amin nga nawawan awisen na, uminom danong nga awan bayad na. Uminom tayo ti danong manabiyag, ken nakararwa, ken makaparatsak. Uminom tayo ti danong manabiyag, aglaplapusanan ken lawadwad. Aglaplapusanan ken lawadwad. Tiadalan tayo ti daytoy nga oras gagayem iso ti may papan ti LINTEG ni Apo Dios. At tinaawat mi nga surat nga nagapo di jay London ket kinunana Pastor Ariola kano nga yadal mo iti may papan ti LINTEG. Takayat ko nga maawatan anan-anay daytoy nga suheto. Alagayem agdengeg ka ket atuyen iti suheto nga ingkid daw mo may papan iti LINTEG ni Apo Dios. Amuyo gagayem, ti awaten ti Dios nga santo, isudag ijay tattao nga agtungtungpal. Ti LINTEG, ti Dios ket adaanda ti pamati ken Jesus. Dayjay duwa nga marka. Agtulnog, ti LINTEG ni Apo Dios, ket adaanda ti pamati ken Jesus. Haan tayo nga pudno, wano napaypayso nga Kristiyano, no awan da di panagtulnog, ti pagayatan ni Apo Diyos. Kadagiti panagbiag tayo. Haan mo't nga kompleto, ti panagpamati tayo kini Apo Diyos, no saan nga mayanurot. Ti pamati kini Apo Isos. Dahito yung nalawag, iti Apokalipsis 14, versikulo 11. Ito'y Biblia, dati may sa idi nga agtutubo,
nga nagsaludsod iti Apo no anya ti naimbag nga aramiden na tapno madaan ti biag ngagnanayon. Kastoy ti sungbat ti Apo. Mabasa da ito'y ijay Matthew 19, versikulo 16 ken 17. Kuna ni Apo Jesus, daydi nga agtutubo nga nagsaludsod, no kayat mo, ti sumrek ti biag, tungpalem dagiti bilbilin. Ado dagiti tattao nga mangirakrakurak may kaskasaba nga awanen ti bilin. Agalwad kayo dagiti tattao nga mangibakas delikado da. Mabalindan ti mamapatay, mabalindan ti umagaw ti asawa, umaydan agpanggep iti panagtakaw kanda dumapay. Ti bilin ni Apo Dios kakabsat. Isu dayta iti transcript wenno isu iti mayan natop dayjay nakaskasdaaw a kababalin ni Apo Isus. No kababalin garod ni Apo Isus ket mayan ninaw kadagiti sangapulo nga bilin awan pagdaksan na apay nga ikatentay ti bilin ket isu dayta ti mangted ti linak kental na kadagiti barbarangay tayo, syudades tayo ken gobyerno tayo. Ket agyaman tayo unay tadapel laeng linteg nga masursurot. Oray iti pagarian ni Apo Dios. Oray iti panagpamati, masapol tayo ti linteg gagayem. Amo yun nalawag nga rod nga adda bilbilin ti Dios nga rebeng nga tungpalen. Ilalawag kuntukan ka. No apay nga ti bilin ket napateg ti panagpamati tayo ken ti panagipagpagna tayo ken ni Apo Dios. Gagayem ti linteg isu ti mangibaga iti pagayatan ti Dios. No adda pagayatan na nga naimbag nga agpaiken ka dalan na ka ken iturong na ka. Iti libro ti Salmo kapitulo 40 versikulo 8 ibaga na daytoy. Daytoy nga linteg ti Dios isot na santuan. Isot na linteg ken nasayaat. Kunain di Roma 7 versikulo 12. Ti linteg gagayem awan ti pagkurkurangan na. Wen gapuna nga daytoy nga linteg isu naipasdek nga agnanayon nga awan ti inggana. Naipasdek nga agnanayon kunana ditoy nga awan inggana. Isu nga da kayo nga mangikaskasaba nga awan ti linteg denggen nyo daytoy. Da kayo nga mamating awanan ti linteg denggen nyo daytoy. Kunana toy naipasdek nga agnanayon nga awan ti inggana gagayem. Amuyo dagiti sa Santong Angheles nga da ijay langit isot pagragsakan da idi atong palen dagiti bilbilin ni Apo Dios. Mabasa da ito di Salmo 103 versikulo 19 ken 20. Oray ni Satanas gagayem. Oray ni Satanas idi di pailay nagbasol pagragsakan na meket dagtungpal kalagiti bilbilin ni Apo Dios. O Satanas daytan. Agtulnog, agruknoy, agrukbab iti Apo. Daytoy diyon una nga panawen di san pay nga nagbasol. Amuyo pagragsakan namat nga tungpalan di kiti bilbilin ni Apo Dios wain. Ket panekneken ditoy ni San Juan nga daytoy Lucifer nga isu ti nagbalin nga Satanas ket isu ti immununa amin nga nagaramid ti basol. Adda ka di paneknek, Pastor Ariola. Adda. Ket kunana di umuna nga Juan 3:8. Denggen nyo. Kunana nanipod iti damo ti diablo agbasbasol. Ito ti pamaneknek gagayem. Ti basol isu ti panangsalungasing ti linteg. Umuna nga Juan 3 versikulo 4. Ket no awan ti linteg, awan met ti panag salungasing. Nalawag na rod nga adaan linteg ti Dios. Gagayem. Sakbay nga nagbasol ti diablo.
Daat talaga tinaytoy nga linteg kitongtong palen dagiti angheles. Iti gobyerno ni Apo Diyos, ura di langit. Iso nga, rebeng tayo nga amuin no anya ti linteg nga da iti langit. Anya day nga linteg. Sa balik ka di linteg nga imbaga na iti Juan, iti Matthew 5 versikulo 17 ken 18. Ken da nga linteg nga di langit. Alaka dalin tayo, sakimaten tayo kakabsat. Rebeng tayo nga amuin no anya ti linteg nga da iti langit. Masapol nga adda ijay langit ti linteg ti Dios agsipod. Ti langit isu ti sentro ti gobyerno ni Apo Dios. Sadyay nga rud tiyan iti trono ni Apo Dios. Isu agsipod tada ti trono na ti gobyerno ti Dios adda ti linteg. Adda ti linteg. Iti napasnek nga panagadal tayo ti sao ni Apo Dios, masarakan tayo gagayem nga adda santuaryo wenno templo ti Dios ijay langit. Ni adda gayem santuaryo ijay langit kung kuna tayo nalabit. Nga madda. Ijay Apokalipsis 11 versikulo 19 ibagana nga nalawag nga adda santuaryo gagayem adda templo ijay langit. Idi ni Moises aramiden na itinaybilin ken kuana nga panang patakder ti sanktuaryo ditoy daga, naibaga iti Dios nga tuladen na anaimbag tinaypakita ken kuana nga pagtuladan. Adda naipakita kini propeta Moises ket naytoy a santuaryo jay langit isu intakder ni Apo Dios. Kagobyerno na ket tinterong nga langit ken ti daga. Dayta ti teritoryo ti Apo. Isu ti pagtuladan nga naipakita kini Moises nga ibagbaga kada tayo tinasantuan nga surat ijay Hebreo 8 versikulo 1 versikulo 5. Ti sanktuaryo dito'y daga addaan lakasa iti tulag. Ket dagiti dua nga taptapi nga bato nga nakaisuratan dagiti 10 nga bilbilin ti Dios isuda dagitoy naidulin iti uneg ti lakasa. Mabasa dayto iti Aramid 8 versikulo 9 ken Deuteronomio 4 versikulo 13. Dagdidyo. Ti sanktuaryo iti langit nga isu tinulad ni Moses ket addamet lakasa titulag nga isot na kaydulinan dagiti 10 abilin ni Apo Dios. No basam iti Apokalipsis 11 versikulo 19 mabasam dayta ayaten agayem. Isu nga makita tay nga rod nga ti 10 nga bilin isu ti linteg ti Dios nga adijay langit. Nakita yaw? Adda. Ket kuna ni Apostol San Juan nga ni Satanas ti muna amin nga nagsalungasing ti linteg ti Dios. Panagnakan ni Apo Jesus nga ti panagulbod ken panang papatay isuda dagitoy gagayem ti basol nga naramid ni Satanas nanipod iti damo. Juan 8:44. Basahin nyo dayta. Nalawag gagayem. Gapuna, ididipay nagbasol ti tao, addaan dagiti 10 nga bilbilin, agsipod ta isu langarod dagitoy ti paneknekan ni Kristo nga sinalungasing ni Satanas. Katilinteg, iturong na nga datayo nagbasol tayo. Ipakita na nga datay nagbasol tayo. Isu nga tilinteg, ituro nang mapantay kini Apo Isus. Saan na tayo nga may salakan tilinteg? Ni Apo Isus, ti mangisalakan kada tayo. Babaen ti parabor na. Isu nga na makita, tayo dagiti bagbagi tayo, babaen, ti panagsarming tayo tilinteg. No dati basol tayo, dati linteg han na ka may salakan. Ni Apo Isus, ti mangisalakan ken ka, iturong na ka, ijay linteg. Ngayon kasta, ni Satanas,
nagbasol inidamo, ket paneknekan ni Kristo nga sinulungasing na, tibilin niya po Diyos. Iso nga, no adalan tayo nga nalaing, iji libro ti Ezekiel, Kapitulo 28, awan ti panawin tayo gaputi oras, no kayat yung basahin data, Ezekiel 28, versikulo 13, aging gana 17, mabasa yun no kasano nga natnag, ni Lucifer, kasano nga nagbasol, no kasano nga iso ti umuna nga nagbasol, ijay langit, nay garangugong dito rabaw tinaga. Kuna na dito'y, idi pinarso ti Diyos ni Lucifer, isu idi tinaimnas, ken naranyag. Natanok, pagrurok baban, dagito ang angeles, ti kinatanok na daytoy ng anghel. Dayto nga kinaimnas, ken kinaranyag na, titimaudan ti panagpalangguad na. Nagpangas, kas kuma, nagwapo ak magkit, napintasak mat, napinpintasak pa yung iso. Amuyo, inlawlawag ni Propeta Isaias, nga pinanggap ni Satanas, ti pumada, ti kangatuan. Ay, napintasak mat baka napimpintasak pa yung iso. Gagayem, iji Isaiah 14, versikulo 12, ken 14, idin ni Satanas, gaputi kinaimnas, ken kinapasnak na. In bagana, nga siyak, napintasak mo, pagremandak, nalabit ko na nakadagiti angeles, pakayat namuten, ti pumada, iti dadya kangatuan, adios. Idi nalawag, mapanao, kayat na ti makipareho iti Diyos. Kayat na ti makiparehon, nalipatanan nga dakdakkel ng isu. Nalabit idi pagdiligan ng ti imnas ken ranyag na, iti imnas, iti ranyag ti Dios, awan makita na agidyat da. Ay tinapasama ken, idi narikna na daytoy. Ala, no awan gidyat da, masapul nga rod, nga grokbab met dagiti angeles ken kuana akas ti panagrokbab da kini Apo Dios. Dayjayen kakabsat ti arinunos ti timmaudan iti basol. Tanagpalangguad ni Lucifer ngayson nga Satanas ita. Inkendeng na nga daytoy ti masapol nga maaramid. Isulang iti makaammo kada ito nga panggap. Ngam gagayem saan nga mabalin nga agrokbab dagiti angeles ken kuana agsipod tati sa nga pulo nga bilin nalawag nga ibagana nga di kayto agrokbab ti sabali a Dios. Gagayem ti Dios laeng ti masapol nga pagrokbaban. Iso laeng ti pagraeman. Gaputa ti sangapulo nga bilin isuti mangipawil iti panagparagpat na iti panagrokbab akayat na nga maarami. Ikinasikap nga inaramat ni Satanas ken ni Adan ken Eva tapno mapagsalungasing da idati bilin ti Dios ket isumet lang nalabit inaramat na kadagiti angeles. Nakita yaw? Imparang ni Satanas nga agbanag nga naimbag no aglabsing ni Eva iti bilin ti Dios. Tanotong palan da ti bilin ti Dios agtalinaed da nga nakunan nga awan amuda ngem no labsingen da agbalinda nga masirib akas iti Dios. Dahito iti ibaga di Genesis 3 versikulo 1 hanggang 5. Kastamat ngayon parang ni Satanas kadagiti angeles nga saanda. Kung nadahanyon nga masapol tilinteg. Hanya masapol tilinteg agsipod ta nalinteg tayo mo't amin. Nakita day ta?
nga aramiden ti kabusor nga pangalilaw kadagiti sabaling angheles nga midisaan nga manamong ti Dios nga ikaten na iti linteg na simmalungasing garod ni Satanas ket pagkatlo dagiti angheles na alilaw da ket naglabsing damet akim manunong iti diablo na ni Lucifer. Apokalipsis 12 versikulo 4:2 ken may kadwa nga Pedro 2 ken 4. Ti saludsudak kada kayo gagayem nga dumdungeg ti programa tayo. No kabaelan ni Satanas nga lilawen ti apagkatlo kadagiti mamasirib nga angheles tapno labsingen dati linteg. Lalalon nga agbaligin ni Satanas kadagiti tattao. Ato tatan dagiti tattao nga agsalsalungasing ti linteg ni Apo Dios. Handa pay ngilngilinen ti pudnong aldaw. Handa pay nga agraem ti 10 abilin ni Apo Dios. Kitamuyo kunana ditoy laglagipem ti aldaw apa na ginanatap no scientific. Adu pa yen ti sandan ngagngilin iti aldaw a Sabado nga imbaga ti 10 abilin. Dayta kakabsat no mabalin nga lilawen ni Satanas dagiti tattao nga sandang agtulog andyan tulakit din kadagiti tattao apasurot ni Apo Dios. Gagayem ken kakabsat itultuloy ni Satanas ti panang laban na tilinteg ti Dios ditoy daga. Babaen ti panang gubat na iti iglesia ni Apo Dios ngagtungtungpal katagiti bilbilin iti Dios. Mabasa daytoy ti Apokalipsis 12 versikulo 17. Dagiti agtungtungpal isuda ti gubaten na agsipud ta agtalin na dagamin nga agmatalet ken ti Dios ket di da kayat ti kumampi ken kuana. Nalawag ditoy nga dagiti agtungtungpal isuda ti gubaten na agsipud ta agtalin na da amatalet ken ni Apo Dios ket di da kayat ti kumampi iti kabusor. Amuyo ikarkari ti Dios nga ti awaten na nga ili na isu dagiti agtungtungpal ti linteg ken ti pagayatan na. Hebreo 8 versikulo 10. Ti panagtungpal da isu ti pamaneknek. Pamaneknek dayta nga isu ay ayatenda ni Apo Dios gagayem. Juan 14 versikulo 15. No ayatendak ko na. No, ayatendak ko na ni Apo Isos. Anya ti sumaro no? Tungpalan niyo dagiti bilbilin ko. Do nga banag ti masapul nga ramiden ti maysa Kristiyano. Umuna, agtungpal ti linteg ti Dios, may kadwa, adda nga agmatalek ti pamati ken ni Apo Isos. Adamot lang ken kadagita duwa. Nga pagilasinan ti panagkristyano nga sumurot ken ni Apo Isus gayem adong dungeheg. Amoyo nagbasol tayo amin. Mabalin tayo laeng an maragpat iti panakapakawan babaen iti pamati ken panagbabawi. Rebengmet nga tungpalan tayo digiti bilbilin ni Apo Dios agsipud ta agbanag nga awan papaay na iti panakaawat tayo no agsalsalungasing tayo manen ket agsipod ta maadan tayo manen ti basol. No agsalungasing tayo kas nga tayo manlain sublin ni Apo tayo nga Isus iya cross nga may bartay gapo kadagiti basbasol tayo. No ayaten tayo ti Dios ko no ayaten dak tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. Ti pudno amamati ti mangisalakan na di na pukawen tilinteg ti Dios. Ti mangisalakan nga Dios hanna nga pukawen. Agsipod dayta iti panangaramat ni Apo Dios nga iturong na ka kini Apo Isus. Tilinteg iturong na ka. Tapno mapangga kini Apo Isus gaputa makitam babay ti panang matmat mo, ano panagsarming mo,
Ipakita ti linteg nga sika nga nagbasol ka, masapul agbabawi ka, ket mapangkaki ni Apo Isus, ket ited ni Apo Isus dayta, panakaisalakan ken pamakawan, ken panangawat ken ka, gagayem ken kakabsat. Amuyo, ti pudno nga mamati, iti mangisalakan di na nga pukawen, dayta linteg ni Apo Dios no diket lalalo ket di nga tapataginayunan na, ragsaken na tagtulnog, ken agtungpal. Siya sinuman ngagkuna nga isuket adda ken ni Kristo. Ngem di na met tungpalen ti entero nga linteg ti Dios isut awagan ti Biblia a naulbod. When naulbod. Nawaten tayo ni Jesus nga mangisalakan tayo gagayem. Masapol nga agtulnog tayo ti pagayatan ti Dios. Nairaman di jay ti sangapulo bilin, nairaman di jay ti panagnilin ti aldaw a Sabado. Nairaman sa jay ti panagmatalik tayo. Uray ka dagiti pambanag nga panakaited dagiti kuko ni Apo Dios. Gagayem, no kayat tayo ti sumrek ti biyag, agtulnog tayo. Kuna di Matthew 19, versikulo 16, ken 17. No kayat mo ti sumrek ti biyag, tungpalem, dagiti bilbilin na. Dayta ti insungbat ni Apo tayo nga Jesus, day di agtutubo, nga kuna nakasano, nga sumrekak, iti na imbaga biyag. Kasuno, nga maragpat ko iti biyag, agnanayon. Kuna ni Apo Jesus, no kayat mo ti sumrek iti biyag, tungpalem, dagiti bilbilin na. Kuna ni Pablo, nga dagiti isalakan ni Kristo ay ayaten agakabsat. Isuda dagiti agtulnog ken kuana. Sapay ko magagayem, nga ti daytoy nga aldaw, agtulnog tayo, nga agtaginayon, ken ni Apo Isus. Ket agbalin tayon a natulnog. Taiso dayto iti pamaneknek. Ako ko na tayo ni Apo Jesus. Mamaneknek nga mamati tayo kenkwana. Mangipaneknek nga datayo dagiti tattao nga isalakan na tagtulnog tayo iti Dios. Di mula isukot ibiyag mo ti dayto yung aldaw ket kunahan Pastor Ariola. Kahit kumet amanagan amaysa a Kristiyano nga managtulnog. No kuna ni Apo Isus ay atendak ket tungpalon nyo dagiti bilbilin ko. Uray siyak iraman nak. Taragsakak mo iti agtulnog ti pagayatan ni Apo Dios. Tadayta iti sungbat. Iti ragsak ken balegi. No kayat tayo ti sumrek iti biyag. O Diyos mi, amanagayat unay, nagyaman kami, iti daytoy na indakla na kinapudno ng income na amuan. At dada dito'y, dagiti ayate nakakabsat, babae kan lalaki, kan agtutubo, kan anak. Na kahit damet, aragsakan ti panagtulnog kan ka. Into numay ka, kadagiti lang langit, ket may munalaen, dagiti kukwam. May raman kami ito kadi Apo, kadagiti nagasat, nga isalakan mo. Agsipod ta nagtulnog kami ken ka. Agsipod ta simurot kami ti pagayatam. Dawaten min dagitoy akaragmi. Agsipod ta dinawat mi amin ida. Tinapateg anagan ni Apo mi Jesus. Amen.